Иртнӗ 5 ҫулта Чӑваш Енре вут-ҫулӑмпа кӗрешме 33 автомашина тата ытти ҫӗнӗ йышши хатӗр туяннӑ. Хӑватлӑ транспортпа паян республика тӳремӗнче паллаштарчӗҫ. 1773-мӗш ҫулта ал ӗҫ тума хатӗрлесе хунӑ хурӑн хуппи ҫунма пуҫласан чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӗске вӑхӑтрах 700 ҫурт, 29 чиркӳ, 14 завод, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ суту-илӳ киммисем ҫӗрпе танлашаҫҫӗ. Вут-ҫулӑм аллине тӑсса пысӑк инкек патне илсе ҫитернине асра тытсах 1806-мӗш ҫулта Шупашкарта пушар урапи йӗркелеҫҫӗ. Унтанпа нумай вӑхӑт иртрӗ. Паян тӗп хулара ҫеҫ ҫулӑмпа кӗрешекен 15 уйрӑм, ҫӑлавпа шырав служби тата ытти те. Пушар сӳнтерекенсем, пулӑшу ыйтакан шӑнкӑрав хыҫҫӑн чи малтан ҫула тухакансем. Ҫӑлавҫӑсен паркӗ те тӗрлӗ техникӑпа пуян. Кунта пӗчӗк машинӑран пуҫласа 25 тонна таяканни таранах пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пушар хуралӗ ҫулсерен вӑй илсе пыни, ҫулӑмпа кӗрешекенсем туххӑмрах ҫула тухни ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлнине каларӗ. Республикӑна ҫитнӗ ҫӗнӗ техника вӗсен ӗҫне тата та ҫӑмӑллатмалла. Ку транспорт ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна Раҫҫейри синкер лару-тӑру министерстви ыйтнипе ятарласа пухнӑ. Ҫӗнӗ техника инҫетренех ҫулӑма сӳнтерме май парать. Пушар сӳнтермелли ҫанӑ пӗр ҫухрӑм та 200 метр таранах тӑсӑлма пултарать. Тӗп насус ҫеккунтра 130 литр шыв уҫлать. Цистерна калӑпӑшӗ 4 кубометрпа танлашать. Республика ертӳлӗхӗ ҫулӑмпа кӗрешекенсене уявпа саламласа пушар сӳнтермелли ҫанӑсем яланах типӗ пулччӑр тесе сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Салманов.